uyu gachirusiria agasoka guturamo njoma eta akondoka ne bali monde ya atebe tari obisinje ne balimo kurubya abaremete nko nagasokia renge iyo rendu ya itotali muntu onde una koiwa marieta akuru na bariro ninyo dendro ndo bwati na nyesa buni na bungwenda na rimbe school ona yite sandi ngata uniform tindasi timbwati sabuni ntimidya sinda rusi Chumurigeria naboro magana makosa agatoikisiko agatwa 300 shillings agatutebi gwata chipese chingo bamwe chikunya kulikero kaga twache toro twanyota tanga inoro by the way ekezi yaki twalinge gwe chikoboli na kishibese chirende chango soka nandi na kito marieta itare system totamanyete kezi ili change una twasoete ngabuli kurebeka mbiyoli na kiotalibu ngamutebi nalinge bone lakini bo imambo wangu ndeka bakabuli sister ane ngio nyorere tu mwana utali school ona maswali ngo kabuli maswali ayo mo bisabwo bibisi yabana bukeroka bagasoka kubuli maswali amanga igendo gyatwire toro atatuku na uwezo wa kuuliza twaje tukabwati tukanyara moirio ito yole yango yaitoka kurwe nyombende yes yange ye ito na twanyale toro motenenelio abo tukamu approach yes kila toko mu approach tukanyara guturutana igo tata tumanye ubishyo nga chibese chingo saba kero gende chiali ni kara na igete form 3 mahitaji ni mingi mondo ko gani tali school fees yoga na kwende school nganyora na asinyiro naona bono wekera abo ngatige school ngagendera ne gasiya Chumurigeria Oinka TV ne biro binengo kuregania ndengole turumugano bwa abana barase familia bane abo bataranyora ehaki abo goikabono abana aba umuchumurigeria nigo bali chintakana kiagera ngina tachiti konyora libaga lyogosoka na abayibuli bangena na barabumbayo igonga nigo batigarite chintakana kigima na gwikira bono mbaranyora ogokonyo mbali nabo ogokonya nkole kwa balengete barabwo kolende tibachi gokonyora asingencho yoyomo obwa abahamate barabu abutora chikumanya kero togenda tokora umugano achiete akaba register send juemo abwa sebaga niri konyora gokonya lakini akabaka gutumika chibese ichero monyene atachiete kuba konya asenjere ndionsi mugano uyu mwancho motegereri nigo tuguchwa omwancho muri Oinka TV nigo tuguchikoyoleta korwa sekenyole gigekuru kwa Nyambunua kegotuka ime ye sub location ya Kebirichi ime ya Grango location wodi ya Gachuba ime constituency ya Kitutu Masaba ime county ya Nyamira
sabo gendera incha wikomo ili tumanye mugano yo asoboime na kero kende kora rorenga ogukunire nabo ora soime asencheremo guseyende. Karibu sana ndugu yane. Mimi mwana muralia. Litangana kyo karatu yanga marita. Marita ne Edwin Ndemo, oyibonsinyo. So koronge tonto. Aiga no se inoka. Anoka. Litangani omugano tutete guchikoraga aiga. Igukora tutabia ni ngumbuga matekyo bwate gucha se family ye aiga se tole ngai. Na abana ubwerere togokorera omugano gumbara bya. Okay, ya samalita bana rachika bate balitangani ne Edwin Ndemo nsinyo. Tata no mubyale gaiga. Astole umucho umakomoke usango yana uba nyarite gusira nyakundi gitonto no mongino ya nyakirario umugaka uyole sokoro gitonto na baba basweti mbanyorete bakwa inche ende kasini yabana buchintakana abo batigetwa no mongina uyole ngemakomoke utanyarite konyora bwoye agakwira ka abana bagatigara kobera mwa baba kolende buna babasira abana abo bagasoa wechiango chabe chireba abatata baito kolengana buna babigetwe ego nabo baswete abo no konyoro ubona bakaba abana baito no to maito na abana baito kolende ege egete chingaki tokanyora nga eserikali yabwata umurubiri bo konya chintakana tukacha kubwati no tochete kera twanyorire nga ntobwati ukolemeru tobwate no konene nabe ekorende yega tokonya kekere kende bagende skuru ose banyore gento keke rike kya tokire ke kuburukana iki kya baisana bakora litugo ega ikachingaki kere ntuntu achi kumanye keke ndete mono ntutu meto bugimano gwa kawaida yes ama tukachire emyaka yachire kera umongina uyo kubarera asirete mwaka 2014 kale 2014 kurwa bukera baso enyombe ende ya mara ya monde oyo sirete 2015 November ona abo bugimo bochaka wakonga bwitindakane so yo sirete 2015 ningo oyo nyakeralia ole ngogo chiase bali ore yanti yabo okay nka kera asira bono yes omugano kaba okongira singenjo bono mbaro chiase bagoso gochi nabo yekirete uno monta nyuma barosire nde omonta nane skuru yakongire yakoera mbabwati bagutamira batenga koraki anya ne fees ye mnyoke skuru epati kabengia umunyaroko korokana kaba monene nabwate umanyi boke gobo koraki ugosone tuki gasokira nyoro musani ugosone tuki ndugu yana gosise tuki gusitinga mayitu biya kera agenda ororo oyine arole konya musani oyo yana rocha ochita kamulika omonyorera gento keke kiria roche ngaere na isene kino bugimo bwaye yes no anyore to musani achete gosuse tukeyo akamubo ngaini motei ngaki muchandike tiga na abana bamino ne serikali ke bwatu murobiri go chako yo manana kole to school takole tia komine mako atigirete form 3 okay nalia chete kubwatia oji akamubwata koboka ende obisi achikorora mangana kia irenda ichuri go sina konya ke na konya na bana bamwe bakurumega akonyora marieta ali system akagenda se asachite NGO chite okay wana abu no mwana ochagete kumbe NGO yenga gotoka Nyamira lakini bano sita kwando district kwanza yakora register ire menyenje menyenje nere district yaito asito kwando acheke ibindi okay no anyorete amarieta ali system lakini hata metingo yabigito one kaba mwana omokongu asokumanya ke marieta ali system na ke marieta ali system ngaba namba marieta ya bana chintakana ngokonyo barekera umutienyi oh yes lakini oyo kubakonya ne oyo ese mbama tere serikali okonya lakini oyo kubaretere oyo togota umutenenerio abo utaiyo nigaso bwenge chibesa chikaba chigosoka chitamutekerenga chigokonya abana bachintakana lakini mbanya guchinyora lakini kero bachire ase NGO e system banyorera marieta abogaro ngamba takire ko bagokonyo okonchi beserenga barikonya kero mutini kera twajete ko tukamangana ito kaboli omobisa agate kero registration ya lenge litangani ya lenge yechibesa o mbura buna balenge bane
echigosoka chiri bubere kero omwana abundi rikere mwaso ile system bono mwachakire gochibosio chiri bubere ne chiko chakira lakini rituko riri barechestete chibese chigosoka chinyinga gekora no go establish no gochaka ichare ngo sine chiri wisiri ntumaiti biya choko chakira gochia bono chikama gochaka gosoka chiri bunane nane echa bana abona okay bono ekero mwaboria ng'omwanya rutoko baga gosoka chibese ichi ntwaje tukabwati tukanyara moiri ito yole yango ya itoka kurwe nyombende yes yange ye ito na twanyale toro moteneni lyogo tukamwa approach yes kila toko mwa approach tukanyara guturutanana igo tate tumanye bubisio nga chibese chingosoka kero kende chialenga yango ya ino ya chire ya register abana bachintakana obere gakonyora chibesa bese chitanya gokonya bana aba nabo kero kende nga yaruseti details chia bana bekara chite ko ba register sendio kole ngana buna to ko igurende ntumbura na beke nyoro tole nga banya kenyorongo tatei bale otwata tunga engaki ya baba konyatara akwa eserikali kere yachageti umuroberi uyu umunya umutuleti bwe kenyoro na leta tamangana oyo nsinyo ose yange yane ega frontier kaira lena ekabamureta kere amu kiesinge iyo eyibonete yo lende babo buna basirite mechi yatagoletu bakabale chest lakini bono mutulite gentatali yawe no kumanyanga nchi achite chikachaga kole gasi era maite na rolete tichi form agachiana na no ya chene no mulisi bono kugotabanga ayebono Edwin nabonga buna mbwa mwabo abana bachintakana nchemba mwabo kabisa ane kazi ni yabo kazi ni kabisa okay nki kiangerete kurwabo tutaranyora abana abo tuchikukwana barabwo yo masoyo kurwabo kere twanyora no ange iye iteko lijibese cyo ntwanye ya project buna abangalene tokamubolia agateba chibese cyo cyagachire omwana nayo naro menyete mwayo yo mwako yo ngabono chibese cyo engaki omwana agaseri gwe skuru nyene getabu na akagorire ine nonya tatebeti ya mate yo muchyo yo getonto nga chibese ngosoka chiri kurwasigete igo nabaetete abu asobisi nga nkurwa lenge ebi peski aso mwana oyo yomo oyo mwali ayo tutachite koranga na akonya gete kwera aigete kirasi 8 agasoka rumo chiyo yaso erete kirasi 7 agaikanane esingenji obwa matabutari ngo biyana na bible yabo murendete akasoka akaenda ono ngutara kale okay omwancho murigereria Oinka TV inyorangani gotorase ekenyoleke ga Kenya mbunwa ikegotoka ime sublocation ya Kebirichi ime ye location ya Grango yegotoka ime ye ward ya Gachuba ase constituency ya Kitutu Masaba ime county ya Nyamira ase tukubwati mugano yomo ugabana chintakana abo babire bagochandwa ekero banyorete ebati aba yabete ngakero kinde NGO ngo bayerege kuba support konyora chibesa lakini nigo chiare kogenda sumu buko buyanko yabo uyo tabakonyete nonyangake uyo tukukwana iga cousin yabo uyo ngamone yake nerogoto umugano uyo mwanchumurigiria sege keke kerebosio igonta gete koirana na abana ababono batomugano yomo asoyomo inde tunyara ko batokumanyanga ine barabwo mbabo liti kumaswali ndekero kende batarachi ya kulikigwa ase NGO yaberege kurukibesa senga kentambe nyiranga abana bambabwo ati bayiboli na inde babere nigo bali skuru lakini ndochigukwana na barabwo oyomo bahada yoyonde ndochikumanya mugano yo asowe ngo saba to chiandale kera nguhira na gocha gonkwira na bono okoletera abana bachintakana oyomo asoyonde ekero bago to mugano buna babere bagukina na inde bugima bwabo ngakibwa babere bokoba goikabono asibamenyete ngai oyo kubakonya ningo na inde ncherekia kubakonya inde tuchikumanya burunge nga ubugima bwabo ngakibwanyarire koba bokoba tuchiandale omwancho murigereria Oinka TV na kumanya bono ntagete kwira na gaiga na bana bachintakana se family babere bagukinira ubugima bukongu gaiga ni ndo munyoro komonene ase family ne family bone tabwati mo ibolo ndebwensi lakini abana nabo bale bane koyo montura moikera buya lakini ngote matoleze gukora umugano na baria batatu bareo asebono oya monene ro gukigoto umugano wanchu murigereria nga kibabere bakomenya akibabere bagukina singa kiji chonsi na kero kende nga ubugima bwabo nga kibwabere bokogenderana na koba ase chinga kichi banyare koba bagukina ase miaka yabo yonsi karatu tengo ba maleta obongo nokuruko nje asa maleta nguru Rebecca Mora ninjo mwana monene yes turabana ba nyagusira Josephine kwambuka
Oyo ringo oyo Getonto na Basweti. Yes. Mwabere mukomenya ase nyogokoro. Uyorengi na mamu mino. Whatever kasini yao yachango mugano yante binga karokende ekerasira mukanganya kuruo. Kero mwanya kuruo ngai mwachite. Bone twa separated. Tukagenda tugachaga gase turi bono mwanya gusira Nyakerario. Na abande bagatira guchiruguru muyango yito nande mungao. Ono twa separated tigo. No twakineire gocha. Bogima bwabiro bokongo. Kina botoremerereti twaremereye. Akimwa korete mukebaga iga mukaganda se changu che. Ya beterereti kero baba bono sokora tangane tagaku. Bono baba kamanya kumubwati. Bono kera mubwati bono turochi bono ondetayo totenenere tega bumwa baba. Bono tukaruororo tukebaga nayo. Igo abana bamino mbane bali. Mbane tole. Menyaruka mbalenga muri. Babere na bamura babere. Aya nayo monene. Skuru wakoli. Natigete form 3. Form 3. Kiara tuwatikira form 3. Na ubugima bwako ngete chibesa chikabura ngo chikwakane school fees. Kero kwa gosoma kurwa primary gose skuru yoboro soka kina gocha waikire bono form 1 gosole form 3. Mwere ko bagakuwakana chibesa kurumaga. Nyene letekera nalinge primary. Nabona alinge go batisha muna mwayungo minande. Chi weekend nabona alinge wete binyoroma. Na mina abantu. Yes. Natema kuyakanira chibesa. Chiri chinge twarengo sabu cha matemu. Ndwarengo sabu pesa nyinge. Bako mwana oyo minto makogoti. Nyo tenga kinere narengo tema kumu support kero mbwate. Egaikira kero naika class 7. Bono wima bagakonga mono. Ngoseligu. Kingocha ngake yubaba konyatarasira. Kingocha na kingocha baba chibesa nteita bwati. Ngende maybe mugondo ntige ko irane school. Nende konda nando mokorera mirimo iga. Bono ekaba bono ngotiga gocha kero bana bagoseri gukuru school. Na betigare school. Nyinyolete mugasoya mondro twasereti ungenda ngarama mama segetige school. Kero nara mama ororo abande bachire ko ichibesanga. Njenga teti ngogenda gekogera tinguirana nacho. Nanyorete umwalimu oyomo. Akatema kumboli nkindachira kana ndengi ndarerete segetinche bieka. Ngamwereza. Takora kende abu bono kurwa abo bakangakanira ngakingwa kana twalinge registration fee ya class 8 ya KCP. Bagangakanira bagachaka kungakanira gakuru class 7 mpaka hiyo 8. Skuru kora soma kigoro. Nyaibasa. Nyaibasa hiyo toka. Igoro gaike. Okay, na kutoka sekenyoreke. Okay. Ngakora class 8. Kera nakora class 8 antio yani. Yes. Bono turuchi babere ama atete nyende nchiko gendera kumina. Lakini anti akaambisa akanyira sobo. Kera anyira sobo nchiko somera ororo. Kondio nilisomea mpaka form 3. Sobo rodia. Sobo mbo basi. Ororo no nasomerete mpaka ngeka form 3. Wema na wako ngete. Ngoro ekro secondary. Anti yabo yone ro support. Baringe ko mwatrana linda gwakira bamurabaye. Batume school fees. Kini kera na igete form 3. Mahitaji ni mingi. Mondo ko gani. Tali school fees yoga na kwende school. Mekan. Nganyora na sinyiro. Nabona bono wekera abo ngatige school. Ngagendera ni gasi yani okumina. Owe kabona ngomina ore. Wekera bono igango minande. Abana bamino ngakie okonyora bamenyete barabo. Nabo bamenyete igo bono nabo bamenyete igo kwasi chiantigo. Hiyo maisha sasa kerie kengonyora sometimes wananipigia ngasi. Bante bintu bwati gendo yete anya kimbwate na bungu batomera. Mbaro bakwende school. Mbaro babere bagendete school. Ulia mokere atigete. Ene gatigeta singenchwe besa kubora ose kero kende. Ere buna korete class 8 na menyeta ase anko eito. Bono kera korete class 8.
Timaiti na kibamukorete na batamite igo akagenda Nairobi mpaka bono igo. Igo kero kende Nairobi mumanyetie ari bugima amenyete. Ndomaiti bugima amenyerete. Jundu kumwikerana na sisi. Yes. Igo kero kende muntu tayo onyako bakonye nde kero kende mwegendereria asengencho kugenderea skuru gose kero kende gukora bintu bibere bitatu iga birache guchincha magima. Ndi tayo. Bono yaikirite kero bono ndekero kaga bungendete komina. Musubati naro tomanyaine. Abachitaka namanyite background yeito. Abachitaka mboli bono bana bamino anda mbolete ekero sister yane yaigete bugima bukamokongera. Kegekera kanyoro umwana. Akamongeza shida juu ya ingine. Iga sister yao narobwata umwana nende. Nayo okubwati? Akumbwatiria kabere. Kimo murore gati. Okay. Bono keranyoro umwana bono musani oyona akamboli. Bona abana bamino bachandikete iga. Tokogenda asinare bana bagukonya. Tokogenda baregister bagenderere school. Bana chintakana. Bagenderere school. Nabwatereri ritang'ani lakini monekera aba serious. Nachite kubwatereri. Ngamutebincho ngo bamba koroge kohira timanyeti. Yes. Agante shida teyo tukatebaniri tuko. I think ilikuwa mwezi wa 6 2021. Yes. Ona nalitwa chiete mpaka ofisi. Kera twagenda mpaka ofisi. Umubisa nari tumira ntenere. Yes. Umutang'ani. Kera twamweresa akamachikomanya. Kamboli ikero nakuroche kwari ngomoke sana. Asovisi hiyo. Hapo kwa ofisi bono naliambo na andete kero nakuroche kwari ngomoke. Agantebi akurocha aralia. Bachete kumbe mbachete. Mbachete mpaka mwaba bekera alinge moyo. Bagaka chibicha. Kero twalinga abake. Bono nali nero twerese bono buya akantebi inumore ase system. Igo chibese chinore no bumaene ango inu tali ko ba support kende yonse nande mumanyeti ngamutenje timaiti na kinachera. Abono bisi ya NGO. Akantebi akamboli sana. Nore shwa ngamwanya konyora bese icho. Ikera chasokire asenga kentambi. Ngamutebi yaya. Agante bona akangira bona somo bisonde akangira somo bisonde obisio mo bisomo ngao. Sasa obisi yabana. Kero nagenda ororo nganyora mumo biso italengo. Bakandikira lirube. Bakandikira lirube nilienda nachete twachete ororo chitariki 10. Mutinyo Agosta yo 2021. Yes. Bono tukalikiru chitariki tochikwira na mpaka no uyu wangu uyu ito acherinde gote bana kichibese charengo chisoki. Yes. Mutienyu nande uyu date 21st. Tukaira noro inche sister yane no yangu iyane. Oyo uri kurusi basa. Igo nanchite mukagenda nere. Neri rube tware tukuru obisi gabo. Limutageta ndosi. Tuira somo gambi. Okay. Bono agacha. Keracha kwanza kero twachete oro twanyota tanga inoro. By the way ekezi twalinge kwa chikoboli na kishibese chirende chango soka nandi na kito malieta itare system totamanyete. Kezi ili change. Una twasoete ngaboli kurebe kambu yole. Na kiotalibu. Ngamutebi nalinge bone lakini bo imambo ango ngereta. Bakabuli sister yane. Ngio nyorere to mwana utaji skuru. Ona maswali. Oyo ukabole maswali ayo. Mo bisabwo bibisi yabana bukeroka. Bakaswa kubulia maswali ya mangao egende ya toire toro hata tukukwa na uwezo wa kuuliza. Tukaruororo. Nje lingani amangana yuta chiti kongoke. Kera tuarwe toro kwanza. Uyango yetu aliambiwa atupe fare turudi penye tulitoka.
agatoikisiko agatwa 300 shillings agatutebi gwata chibese chingo bamwe chikunya kulikero kagabu yango yaino Bonekero mimi tinko akirina manganayo bado ngaligi chikwerende chifomu echo kwanza na muligetiero manyene abo yabona jo nero gachete chi details chito chonspi kwanza chi photocopy chi birth certificate bake death certificate ya mama nero chibwati mayari ko birusi bindebi nero chiroseti Torochi tunabaketu alinge ngati ngata malieta ino akagenda akabarosa chi birth certificate birth certificate che malieta alikire na yango amalieta alikire azin malieta ino naralikiro amalieta na alikira si birth certificate 3 minutes iyo mamo minutes iyo bono malieta moichuri na yango like now want yukuru kunaki Rebecca Murango onsinyo bono twatumigete rieterio onsinyo juu no nankoga na ngurukwa onsinyo no nere ngurukwa onsinyo okay onsinyo ne rieterio sokoro nabo barokire igonche okay bono ngamusaba chi edit ngamteya to chi details chito chons takore tikenda gachinga nani ibungeti ngachikoba mpaka Nyamira kana kwa mpaka Nyamira bagakera omobiso yo okeroka bakamwakira simu bakamtekezi ekeke bwenete kugamberu obisi ya okerero nakiki acha mpaka ya chance ya acha mpaka agateba bagante bono ngirani na ndororo bono kero bono Lawrence yakangakira simu omobiso yibono akera mbolinga nase kinaira Nyamira ngamotebi nase nginjo twachitega twaninga kuriyo bokonyi tokanyora uko toburia maswali amangao kubwa maswali aritwa twaretete ritangani biswali twaretete ritangani tariro ryo twakwanirete ekaba bono nekezie kengao pi nakikiagera naira Nyamira bono agatochika bono agatotebi nande akanga nande rirube agantebi nande bono genda nandu ire rangu yawo nandache bono to boli bono liswali boronge sababu ya baretete ga boronge igori rimwe achite ritangani umobisaga bobolite maswali ama lakini bono bwanchire natagete mogende achikubolia maswali boronge bono ngacha nandango yo akarangeru gobisi kerarangeru gobisi nyuma kwanza tararangeru gobisi umobiso yo atetebeti andebeti tumirane gachuba bono ndumirana obisi ya keroka tumirane gachuba gachuba obisi nero ende gachuba obisi nero ende bono ama tukaya gati before ni togende gachuba ngenda somo gambi juu torochi kururitanga niko tina enda somo sub chief ngatebati angenda se sub chief nali ndara mubuli nerana nte ye advice naki ndakore ngagenda mwae ngamonyora ngamwerese story but yereta vete interested in story eyo oyo kweresa chief oyo omo chief oso mo assistant chief mo assistant chief bono agantebi kwanza antebeti ayoro chimno ngontebi go wontuma ngende ntebi anko iya onkamute yaya nacho nge advice ngaki ngokora bono jutwa chandikire nakibono ngokora agantebi ayibono ro chimno ngontebi go utari bwetani utete twetani no mulisi mulisi bono no mulisi ari bwekanisa ngamutenje tindeti bwetani ndete tu yani ontebi nakingokora yani akanyira ni muno muntu tali interested in story igaso bwenge omo assistant chief takokonyeti tangonye we sub location ya Kibirichi tangonye kwa chita somo chief na chete baadaye nande after na rura somo assistant chief tokagenda assistant chief akoroku akoroku Moses Onsare nero mo assistant chief kero kwa ndo takokonyeti ngayenda wana somo chief erenga mweresa agantebi ingachi wiki ibere njengo tebi feedback
tanya kungwana mpaka lero iga mpaka buno tugukwana mpaka tuna tugukwana iga bono akera twarweta so mugambe bono tukagenda mpaka Gachuba tuliandamana inche na my brother na sister yani na anko yangu yes na cousin yangu tukaenda mpaka Gachuba tukaika Gachuba on the way keto kwenda ndwaro chango akaeta nanda akaira na back juna mwete dirube dikomurangiri uchikachuba keto tukaika Gachuba tukatene ngoro like 1 to 2 hours nganyora umuobiso yo keroka gakungakire simbio ibono uringe gocha tukwanira Gachuba gakungakire simi gakumbori ngayore ngamutebi Gachuba ndase wantebe titokumirana agantebi nchunane mpaka keroka ngamute use watu titokumirana Gachuba ngante na berego lakini anko yao kore kiotanga nirega bona enchuga nande tukaimuka koru Gachuba na maguru mpaka ororona ande keroko bisi kuruga Gachuba mpaka keroka ntochete okumoya nabo twachete oneke twaigete na boto umiranite bono twensi batekero twalinge gotema kuburia maswali torochikiro mondo ngwere sali ngerende mnamanyete kila mtu alikuwa anajieleza ocho watema kuburia swali gotebu bunga kirae kirae aitomanyetiki ndoko letie kezi kino morembe bado ntochiti goikirana abkeroka ntochiti bado goikirana jwe bintalinge kweresa aringo teba chibese chingaringe kwa na watu abandaringe ko mention na bantu ba sirire bono batabwati tutamanyeti nekena ngo balinge chibese chu cyatokonya chibese chi ekerenga kialenge chibakonye chitokonya ke inu no muri mwensi bane lakini murakonya ka muchandigite aba bare ko gumbara bya gateba aringe goteba aringe kwa anti etoru kurukunya kenario yore nyagusira nga utumika gotokonya abo ase tutaringe korora na anti yoyo itotaringe muntu ukobisa mangana no muntu uringe furi yako goteikire gento ondo kagereti gosengo kipu aringe secret imbaka akireti ekera mwakora korwa wona mukagenda monekera twarwete ororo ona bo twairane tugasimona kitokora woi kabono murakonyeka chifomu ichi watanchire chichi ichi na maruba ali na aringe koego ntangeri ruberi motorara rigiriri gai mwacho murigereria Oinka TV inyora gotora sekenyore Kenya mbunwa ikigotoka imeye sub location ya Kibirichi imeye location ya Girango imeye ward ya Gachuba constituency ya Kitutu Masaba imeye county ya Nyamira ase etogenderete kurigereria mwanchu murigereria igoro y'abana chintakana gaiga agotora tebe banyare ko bakunerirwa ne anko yabo iya chite kabarikia senjwe yemo ende banyare ko bagokonya karakini akabaga ko guchibese cyo na guchitumeka ase chinchera amanyete bweka kero kende kero torateme kumuikera nere na totebi ngambo maene kyobo na korwa senjwe yindateme konyoro mugano tumanyenga ine abana ba chibese chibare koegwa ase nchira kiye na kero kende ntunyare kumanyanga mo ekere yanke yale ko guchibesa nchira kiale koegwa na sale guchira ngaiya ayangati ya marube mwachu murigereria Oinka TV ayo omugambi ariko bagakurikirwa kurwa se wizara ya labor na ya social protection linde kogenda cross chinkwana ikikero kende cyale kwirera abana bagokonywa lakini batemire gwetanana mbarachi na bakonywa asenchire ndiyose kero kenda ayo no munyaruko monene bwa familia ye ekerero kya onkirikike usoko gani kwa onkorokyo inchoko gani kwane na taete yaki eto ekorekana nabo tutaite obwene boito yanke ino ingarare kurwa senga asimumenyete taliale mwana bere matangeza mwanya kumuchira bono ege kakero kende kumubolia nga muchandegete mutagete kokonywa senjera ya mago seyende kurwabu before kana tutara manyama nganaya sister yanenje achite mpaka mwaye sabuni ya mugulite nyuma kera nyorero mwana kera achite ororo akamte yangu no nyare konkonyi sabuni
ekero kende otararese igoro ye sister yao yachito kiano arana barachi gotwerese kera chito kia motebe tinga kia mwiranireti ekero kende etimenye tinga mwanya kumira nase gikarekemo aya eri gukwanire ngane ndwanya kumira na none okay wachuburigire nka TV ntute kuranya ro munyaro kunde nainde oyo mwabo oyo omoke ohiyo obete gakogenda ase yanko iyaye yabete kegosoka chibesa kurwa NGO meyi gotoka ime uchokeroka endati kora tuerera nga ine ereka genderete amasomo aya nekera chiete bu yanke iyaye ine kero kende robot kyanyorete usina konye tugusinchirende kwirana ndase gekege keribosio mucho muriro nka TV to chiandalende nyare koba nkumubolia munyaro ko yoro yo mwaboyo anyare koba gatotebinga ere ine nakonye tunchirende arado tebi tutaragenda asumumura tumaye guchikokora mugano oyo kurwa senkeye ngo sabanga tuchiandale Wachumurire nga TV bado ntokenderete no mugano yo kurwa se ekenyureke Kenya mbunwa kikegotoka ime sub location ya Kibirichi me ye location ya Girango ye gotoka ime ye gwadi ya Gachuba constituency ya Kitutu Masabe county ya Nyamira asitoka nderete kuligereria umugano ya sobo ime ase familia yemo iye bwata abana chintakana bono batanya agokonyo gwika bono mbali ne yanko yabo kugenda NGO yemo mwancho muligereria na konyora egose kuba register na kubaga kohe guchibesa lakini icho batanya kumanya abuna kiraba konye mbanya konyora ehaki yabo twakwande no muise ko manene we familia yo kurukumora twaruro bona gotete gukwana no muiseke ugatatu uyo kubwati nyabo kubwatia mura elia gatatu I think ose elia kabere rabe ya kabere nde aratotebinga nere mugano kiamanyete igoro yengane ye kyagerere bado ne skuru wale nale skuru lakini inde bado nabwato mwana omoke cyarwa to mugano ya soboime totebinga mugano yo ngaki ogocha okonyiwe ostara konya kwa Judy totebinga maleta no kurukwa maleta ngoro ku Judy bise musubati umino maneno kurukumara ururu mugano buna mwabere mugukina gocha ayenga ikwa yo bwatereze nze nabonye bwatereta buna nanya rito mwana ye ndi form umwana ino ara ya kale iko iro mwana kera nanya rito mwana nabetegingo cyandika bona ntari kunyara gushukira mwana bono ngarigi tatuma bo mwana ngamuteinje na rosire tingo nyara korinda mwana oni dentite ko ira school akamwa ko iro mwana michandukie kore gwetere menene pake kagero kanyora iso mwana gachikoma mwana tafadhali yarenge nari kunyara konyano ni sabuni ngusubiri cyanga cy'umwana none umwana munyene nari kunyara ku profile iri kumugorana n'icyanga igo umumuroyo mwanya wale to mwana nere nabanje takaira umwana mwana ine myaka irengara bona myaka ibere igasale mbiyari muigwana ine na iso mwana pregnantari mbiye igo muri ni good terms buye ayengo gukonya ari mwana umwana umwana agokonya mwana ngo ndo rukora mara nana ko yenda lakini ndeko lengana lichiko Judy gaso mwana gwenda ko banangina kwike miaka 15 ndetanga kikonyara karo mwana ko banaise mwana nze nari kunyara Judy mbwati muibori nari wotigara no mwana ira ni school okay asante sana kero kende umugano yo gwatebire nga kero kwanyora umwana kuri form 2 wasomire kurumaga ngore ko gwakane school fees iyi yasimenye tubona chikaze ncyane cyari bukakanya wana iranga wake form 3 yungu chikwana form 4 guchikoyanda bano guchikoza cyake class ya 12 ndio bono asitwikira umugano uyo musubati umino kuro kumurana tebanga bono yanko ya inonere yari konyora kibesa kurwa NGO ichi abwatekerenga yoko bakonya inwe una abana chintakana lakini bese icho nchichite ko bakonya usanchi akonyete murana ati kakotebanga kero kende ngwatemete kugenda sianke yao yari konyora kibesa icho nyuma yokora process ibintebi kero gwachito mugano gikwanya tena kwa kibesa kero kendo kara gande skuru goso kagora sabuni hapa na pale ninyorete ndro ndo bwati na ni sabuni na bungwenda nari ngi school one yigite Sunday ngata uniform tindasi timbwati sabuni ntimidya sindarusi
wancho murigereria na boro mugano mukongo sana ekiagera ekero eanko emanyete umugano bwa abana boronge buna babwene kumenya mbabwati mu buri onde bwensi ogenda uba register osoka ikibesere bene ukitumeka kubwa yasingenjo yogokonya efamily yawe atero ne bibiri ngintu ngiri gukwana igoro y'ekintakana kintu taraikabu mwacho murigereria nama yenda gucia boka kera abana bakorengereri nga mbugi mokyo babere bagwetera bamanyite kero kende nga umuntu naro batumikire uyo kero kendo oibwange mono ne family obwenta kubarorera amabebe lakini tachiti kubarorera to kumisana Judi tegetore mererio to tebinga anko yawo ngaki anyata ko bagako batebi kenare utimba ushmaenga mumiraje ngamuteya ngo ndubati sabuni akambori gabwa somnyete mutwara mo kunyare kugura mba kunyare kugura none sabuni yaya sabuni te yanende boni gati media sinda chikurusi sabuni sibiri uniform ya mambine sukuru neri abo imogeta gantu mabakeduka gante yando ukabesi sabuni ya 20 ukabesi sabuni igota ko etibesa wancho murigereria Enka TV you can imagine umuntu okonyora besa y'abana netukanga umwana kero kenda senchere ya mogose yende ya nyarekanire otereiri kero kende ekera tereiri na kero kende gukora kike konyora umwana tari kibe kolende tigato tebe ngo umwana gatogete kinga kiya itaraka umwana rero buguma bwa moko ngaire to some extent otebire nga yaya libaga ayonsi yakoba tigangende bona se yanko yane kero kende ndole gusina kigonkonya sinchiremo guse yende elinde kero kende nachikonera gusene sabuni mwancho murigereria anko yaye kolengana na Judi akamote bingagenda seduka kabese shiringi sabuni shiringi 200 echuchu dia tabwate na kero kende Judi tale guchiko kabese kera kanya taramanya asale guchiguchirusia achigwakana kulenda akagenda kumulira yanko yaye ko yaye amote biri achigo kabese sabuni ine timanji gose yare ko bayango genda kwanga kabese sabuni na Judi ngo chito kabese sabuni na chitenga kabese juu na bwate na bwate duka su kwa chite nkwa itu sabuni nkwa chito kaka na chibese cyo senero chitaga kana maidi gose na kana igene re sabuni yakwa to kairano ukarwo tachite ko konya nchirinde kurori kwanya ucho bona ko bere ko komenya abere ko hayin komenya chikazi nchani chigo support kero kende nkwa majigo tika kotebenga ekero kwanya ro mwana emechande kakobera sana kero le musigo gukina gocha bado no menyeta gomo muro mwana to mwana leta beti ko support pake kero kwanya ro mwana ase miaka yebere ngo konya te kulindo mwana miaka yebere ga sister ane alnari wake rondumbere chwesa na urana nisaba ekero kende timaiti kwaro cha konyora goseto tebenga umu chief gosero mu assistant chief era ntugu ngataba konyeti onyore no mu MCA we wodi goseno nde bwensi umurigereria Enka TV asebiro bunebi kikware gocha gutakaye gekorekana nse nare gutaka batokonya juwe michando to wetera mwindu chintakana nemengi no bana nyamba yo manyete na babutuko nyara kubasa bakirege ntotagete wancho murigereria Enka TV turasekenyerege Kenya mbunwa ikike gotoka ime sub location ya Kibirichime ya location ya Grango ase egwodi ya Gachiwe constituency ya Kitutu Masabase county ya Nyamira togenderete kurigereria abana bacintakana ngakibabere bagocandika singa kintambe na buna yanko yabo yabetege kwenda NGO kubali kiboikeranu ngababe bagokonyo na nekene kibesa nkosoka kialingi kurwa NGO lakini kiasoa ase yanke ya ende gotebekana koba umulisia kagetengo umulisia umuya noyo kurigereria kingondi cyonsi ko yana kinga cyayigotire lakini asumulisio yebono tarakora bwene gokonya abana basenchirende kutoro kora kwana no mumura asenkeye uyoro bono nere bado nare skuru nyora umoncho murigereria
munyaruko yoro chao kuruku Judi mbali no gutwara umwana na hari skuru na nabwo atekerenga kigokora masomo mugusia gotebanga nchera tiri gotebi mugendi akero kenda bura chikuburia maswali ngangi kiagereta agakoreke na keria ayo atairanirike gusata atwara machibu botereri nkoreo na boterere mburi mumura lakini rende iki kiabeire kianko yaye wase yanko yabero atanya kororera amabera kemwanya abantu abakonye ikegera abande bara abakonyire kubasukia ke namachibu anda tabwati gusena maswali anda tabwati amachibu mwanchu murigereria kinibona integeze toranyoro mumura gaiga nerara totebya bera sinchira yo bwengana ria maite totaragenda asoyo mo bwichiango chia na inde gusichia abana aba uyo obeire gakoba nabwo nakubasira sinchira ya mogose yende nera chiko totebya umugano omwenge tutarachugukora kurwa sekenyoreke Kenya mbura ngusaba tuchiandare mwancho murigereria Nka TV hoyo ikiraiga noyo mo bwichiango chia abana bachintakana tobere tugukwana na barabo sege ka kiaitire nera nachiko to umugano omwenge mwancho murigereria gore abana aba ende tumagukora umugano oyo litangari gara tutengo mwaka bunokurukwa Marieta na ngurukwa Andrew Nsongo karibu sana Nka TV tuakone n'abana batoire umugano bo mukongo sana buna kibesa cyabo cyabere kigosoka chikoba chikogenda sumuko oboyo mu bwicyango cyabo uyotanya ko bakonya senkire ndeyonsi we kabona baitire mechande menge sana timatinga no gwato mugano bo ase obwe ngora dotebye ni ntwaro mugano mwenge ase na bagwaterete yes na kabaire siko onkoira na nkanyora nga muswati ominto osirira abana aberete siko amatwa mangange myaka 14 pole sana onkoira kanya muswati ominto nasirete tata nasirete baba nasirete ngasoa ngachakira abo buli manjire nde natigete family ka aba murana ruyura na no mukogotiana akara yikira igo nkanyoro mugano bwa abana aba buna barika ono barenga mwendu yani yasireta abo awali ono bali ujagera unga wagwatira kaboko nkaja kurigeria senkubwa bagaswa sende no bakambera ange bagocha senda mwana barega egaikirase mwana umwaba konyosokira umunyaruko yosukirake nero roja sekenje chitakana abakuna kuyagia ndonsi asimoirio ndwense one karabera ali agachia kanyoro muntu ndo gwate nkwane ndigo kamenyeta ali akamana kunyereta kandetera kangeresa lende nkwane kanyegu ningia kanyegu na bere bikorona babantu baukina igo lende asumuntu uri utakabugati bana tali baisikaraga ni mono urojo mujana n'uroro tali baisika kugani mono gakuba akoira abana basirie tatu aba murata gete basi na nje nkwiru simo ngoteba yaya udemoyon na naro ribinte bikurwase aba chisokoro jeito tigangena na abana aba nenjira ya munya sangi gureire na nje ndu abana aba bamuramba bere bari akamubona gachika kambera gakora akeiga akange skuru na bakore to mwaka wa muno anganga mu bari bonsi batatu uruja sengi nje amakunwa ali akonya guta paka bacha guikirana one gatoka umwana uyu twangire ekara akora 8 galio matemo agasoka umwana akarangiri gunyambari amini gekano boys karangiri go akanyoro ugokonywa ngakiyo okonywa nkwarengere ndi kurwa saba iri akabekwo kairu ororo umusamaria gatoka na ere umutageta musomi biri kiagara ororire mbuyari na nintakana na ndimbu yago kora mwana uri akagenda oiga unaika akaegwe beseri amatumisi ajikugure uniform atoretere na abaiburi tumurai uji sto kumura agure bi akayitumia bobe agaka mbaro agaswa usena iru agasoera kichauri ari no aroje ese murumu abarenge na murumu abono konyururo agaka wichio bokora busane chibese jiria chiarengeri unane iga chiarengeri usaba nanke akari agajitukuta bobega agasirira ni tugacha tukamoruru kuburuka busa
okuruka busa naende akagenda akaiga gocha na epikipiki akogenda tugateba chibesa chiria niga achete gwaka amanye epikipiki tugatiga bono akamanya kugenderani pi tukaigwa etaika ya omweri Nairobi are goika bono Okay. tugatigara igo bono omwana oyo nere ore boronge ere buna riria twaigwananete na oyio omong'ina agacha nkamobeka koboka ase omong'ina oria akamoira noare esukuru Oyo omomura. omomura oyo noare esukuru noare buya amatuko aya yonsi pi oroche aikire form 4 ntoratwara abakong'u bonde korwa ororo gocha mono nere ogotwara abakong'u boria boka agototebia orobo twaremereria intwe rende ng'a gotee nobua mwanyabanto naki ase oria otaranyora buna bono chinyaroka chia mwabechi igo twaremereria intwe na abanto abanene torora ng'a yaya tiga nere are aende ata aike gotamboka nabagotenenia nonya na abana bamwabo nabo bakwaga orwaru Mwaka bono egento nkere iga kere gekorekanu ase yanke yabo yaberege gotumeka chibesa chiabo ase engaki entambe ine nogwata omogano oyo omogano oyo enachete konyorekera amararamiko akorwa ase abana omwana oyo nagachiete kobwati nere ase omosamari oye kobori oyo omonyaroka oroche na omwana naende bono na omonto oikire engaki akonacha ekina arakorore kore na erigoso amanye na erigoso obwate akorore kore na obuya amanye na amagenderero obore nare akanyora ng'a ebinto ebi ebikobarema mono mbiagachire ritang'ani buna bakona kong'ainia nkonya kwebisabire buna bakona kong'ainia babwenete kobitumia mono nari bigenderete gosira bikabasire rigo bikaruka oboko inche kungocha mbari bibwate nabanyabata mobwate ngwachiete okababoreria oyo ise mogeute nkomotura bono omwana oyo ogetuboire enchusi kagogetubora nari gekobwaterania omonto oria ng'a amatuko atambeire korwa biabaremete nkona gosokia arenge oyio ore ndugu yaito tari monto onde buna kwaigwa amarieta akoroku nabare igo bono ekero abana aba batorangeria aria obisi yabo aria so ari korusia ogokonya tokagenda nabo twaerese ng'a ebinto ebi mbikorekane nonya batemete ase ende inche omonto omonene okwebacha nkwarenge naroche ng'a okwebacha nkore ogoke iga kunga buna neriakire gokora emeremo bono nkarora ng'a oyo anko yabo nero yare kogenda yakari yaki ng'egere egento eki getichererwa getichereru gesireriwu nchire ende iga naende tari monto obina mono bono ngacha komonyora ng'a kai morisi nere nabakari iga nabakari bonchoka iga kiara nindoche buna gekoretwa keretu abana aba babekerwa ng'a ekerengani iga naende amaene chibesa echi echisirerete iga bono rende oyo bamanya gogetuberera egati yaye noyo ogochirusia gwachirusiri oyo ogachirusirie agasoka goturamo inche omaete akondokana ebari monde oyo ere bono endugu yane oyo omorisi atebete aria obisi inche nebarimo abamura baminto tore batano twensi nechi barimo chioncho igo totabaine ekagera agachigotenenera ng'aigo mwarenge bang'aini ntwarenge bang'aini igo agaenda bono ene erieta nabari bachete kidogo inche nonsinyo getonto nere nonsinyo okero bono aririgete onsinyo getonto igo abande bamaete naye bono emanyekaine ng'a ninche ase bari bamaete ng'a mbuyande omotu tori bobe basi egento eki gasira igo omogana one nonya omanyete nkaikera abwo naende buna tomonyorete iga togasoka togacha goikera bono totana koumerana na abana aba nere ninkagerete ng'a ntwana koumerana igo nabatigarete igo naende ntachiete gosokia echibu eri gocha ebesa egacha ekaorokera abwo ekero gwatoro gwatoire ebesa ekaoroka eyemo naende ende yana komenta irenga yaorogete ebesa yaorogete eri nsiringi 8,000 yare nabo ndoche na 8,000 naende akayetoma direct gochia ase esukuru akanyareta maambia omwana nchaka neirie esukuru akaenda nere esukuru eywo nere atumiete naende akanyeorokia bono gochimaega nchiorogeti na gocha busia iga ntwana gochira garo omorisi okanisa ki omwesidi yare omwesidi gakoende ekanisa ya Adventista no omorisi are kabisa osomare bibilia mono namaete ng'a nki chintakana itakere gokorerwa kamili tori komonachera kina nyasaye tiamonachere kikwarecha gosaba ayo mwaka ncho nare gosaba ng'a nchirende yonsi pi
Tiyo bana abakororokire ngosaba ng'a Nyasaye konyora omosamari omuya totomere buna atomire bono iga arigereria ogokonya korororo egere abana abache konyora ng'a babeire amo oria otenenire basacha kobarona nabo bagotenena ase baranyore na banyore ekeginga buna eke nabo bagotenena egere abana aba mwabo basoe bakore ki barue eroho sababu neroro na intwe tore moyo bamura bamwabo nabanga omochi na omogare nabo bakorigereria ng'a mochandoki bakonyora ari mwabo ase bare bono tere ng'aini buna ase akare oboiri omaete ogende ase omoiri agoteba inki gwacha igo oroche ng'a omwana achandegete tincho oroche inki okomoteba omoiri na omoiri Gasi engongo sana. omoiri na omoiri Biamono sana mwaka ngincho yokwerwa gotomogana omwing'ori omaete igoro y'abana aba. Mwancho morigerere Inka TV omogano oyo nigo bere omogano bw'eng'encho yaye abene kero kende ayekiora atware bung'aini bondo oroche ng'a mbokonya abana aba basuke enchera yamo goseyende nabo okonyara gokobakonya toke ng'aye na omowakili origereretie omogano oyo bono nabo oranyare koba gokobatenenera abana aba ende banyore ehaki yabo tokaye no mobisa bwa serikali omaneta amang'ana aya nabo okobabwateria eng'ana eye gose bachikogororoka ase enchera emo goseyende kera toke kobwate bokonyi bwakire eng'encho nigo barereneria mbuya ase eng'encho mbare na okogani bono korwa ase Kenya eke Kenya mbonwa ekike gotoka ime ye sublocation ya Kibirichi ime ye location ya Girango ime ye ward ya Gachuba constituency ya Kitutu Masabe county ya Nyamira na ongo korero mogano oya ase rituko rero ngwakambia mono sana sebali bonse tobwatana na singi nchoko ene kingonyorore chibi cha Chindonge una Brian McKnight na Bridget Kerubo yogo edit ya video ichons na kwane kingango gocherekera sinchira engororo ne yoboro okorekana buya ase channel yawe Inka TV omuchikoro nyamora tebambia mono asinge nchyo kubwatana nokuya njetimbwati ande kuganiria maya endera korigera Inka TV ndogendere kwimanya emegano bantumba chande geterekini konyo yomino karoche na tebembia mono sana koro kwa MC Dudus.